Кураксем килнӗ, ҫуркунне илсе килнӗ теҫҫӗ халӑхра. Анчах та кайӑксем килни пурне те савӑнтармасть-мӗн. Уйрӑмах Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Ӳнер аллейи ҫывӑхӗнче пурӑнакансене. Кунӗн-ҫӗрӗн кураксем шавлаҫҫӗ, тротуар ҫинче каяш выртать, шӑршлама йывӑр. Уҫӑлса ҫӳрейместпӗр теҫҫӗ вӗсем. Пӗрисем йӑвасене аркатма, йывӑҫсене касма сӗнеҫҫӗ, теприсем кайӑксем хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешнине калаҫҫӗ. Икӗ енлӗ ҫивӗч ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Курак сасси яланхилле янӑравлӑ, кӑлтӑртатать ҫырма тӑршшӗпеле. Ман Чӑваш Ен кураклӑ та йӑмраллӑ, ҫурхи илем кӳрет кашни киле. Ҫак сӑвӑ йӗркисене 2000-мӗш ҫулта чӑваш поэчӗ Василий Эктел ҫырнӑ. Ахӑртнех, ял таврашӗнчи кураксем ҫинчен. Хулара халӑх йышлӑ пурӑнакан вырӑнта лару-тӑру урӑхларах ҫав. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ӳнер аллейине ҫӳрекенсемшӗн вара кураксем чӗрӗ нуша. Ҫак сӑлтавпа вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патне ҫӑхав та ҫырнӑ. Аллея тӑрӑх лӑпкӑ уҫӑлса утма та ҫук. Вӗҫен кайӑк кирек мӗнле вӑхӑтра та паллӑ тума пултарать. Ҫуркуннепе кӗркунне тротуарсем кайӑк каяшӗпе витӗнеҫҫӗ. Тавралӑха чӑтмалла мар шӑршӑ ҫавӑрса илет, сывлама та йывӑр, ҫырса пӗлтернӗ ҫӑхавра. Хуравӗ ҫынсене савӑнтарман тесен те юрать. Унта тӗп хулара кураксем кирлӗ виҫерен ытлашши маррине, вӗсем сиен хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешнине палӑртнӑ. Кайӑк воронӑсем чӑрмантарас пире вӑйлӑ шӑлаҫҫӗ, пуҫтармалла, пырма тумалла. Каяш куписенче чакаланаҫҫӗ, чир-чӗр сараҫҫӗ, тимӗр утсене варалаҫҫӗ, сӑмахне малалла тӑсать Николай Кудряшов. Аллейӑри хурӑнсене вӑл тӑрринчен 5-6 метр касма сӗнет. Лутра йывӑҫсенче кураксем йӑва ҫавӑрмаҫҫӗ-мӗн. Ку ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах, тет Николай Кудряшов. Анчах та унпа килӗшменнисем нумай. Шупашкарти хӑтлӑх тата ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хурӑн тӑррине кассан вӑл чӗрӗлмесен те пултарать. Эппин, каснӑ йывӑҫсем хӑрса пӗтӗҫ. Аллейӑра вара урӑх йывӑҫсем лартма тивӗ. Ку хура кураксемпе мӗн тума пулать? Ҫулла, ҫуркунне вӗсем йӑва тунӑ вӑхӑтра вӗсен йӑвисене ҫӗмӗрме, йывӑҫсенчен антарма юрамасть. Анчах та хӗлле е кӗркунне хура кураксем ҫук чухне ҫак йывӑҫсене майлаштарма пулать, хӑш-пӗр йӑвисене антарма пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫуркунне килсен тепре йӑвасем тӑваҫ. Ҫак аллея искусствӑра эпир хӑш-пӗр йӑвисене ҫак кӗркунне антарсан тепӗр ҫуркунне валли пӑхатпӑр вӗсем йывӑҫсем ҫинче тӑваҫҫӗ, тумаҫҫӗ ҫак йӑвасене. Ӳнер аллейи палӑртмалла. Чӑваш Республикинчи курак нумай йӑва ҫавӑракан вырӑн шутне кӗрет. Сыхлакан дирекцирен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта пӗтӗмпе 1200 мӑшӑр курак пурӑнать пулсан, ҫурри шӑпах ҫак йывӑҫсем ҫинче йӑва ҫавӑрать. Ҫӳллӗ хурӑнсемпе ҫителӗклӗ апат-ҫимӗҫпе илӗртет кунти вырӑн кураксене. Ҫивӗч ыйту хӑҫан татӑласси паллӑ мар. Кашни енӗн хӑйӗн тӗрӗслӗхӗ. Хальлӗхе вара аллейӑна тӑтӑшрах тирпейлесе тӑма йышӑннӑ. Тунти кунтан подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.